mà mình tăng nhám cho luôn mình tăng nói như con thâm này chả ba tông Maria hai chị này à tông Maria của ông cái luôn một thằng ta rang sang no hamza gay no hamza gu kunai khabaksa no khongsung khalai mani osose englang siwo erengse englang sido sobano sawi hamnai o kepalni kothoma rokno hanole khibi ui bui baisi thango tamo chaya ang khaike sawi bo kelangya ano tamo chaya tong ani agile mani wang ma khazagya khana yang dada tong ma sobzagya somna yang dada no khung ke banyo hang le na ya ne nei phai ma ba biang go thang ke oko o nai thok ti nini le wana mung tamo nini wana ma tamo nung le saruk cha tok ni tong mung hayung suburui selabo khorok burui khorok cha kak thang mote khorok tam tongo nini wana mung tamo anile wana ma tongo o nai thokte ani wana mung tongo tui ma le hai sing khung batani nu khung tong cha nang hang le sai shung ma sing ke sang ma yasko ke ba ge sai shung wang thowa ne ko ne khai anile kepal hamya ba tamole khaija nai ba sang le musung tui tabong man kha ba kha pang kha tong tho khna tabole kha pang kha serang khna tabole bosu angsa ui bahan sari ui erengsi englang siwo nono kesamang sumui kaham sumri wui ereng si englang siwo nono anile bekhano tektor mani hambui manggala nangbo ano khibu ui bui bai thang mani sawi manggala nangbo anile bekhano tektor mani masaya manaya engtho bersai bor suwak cakra engtho lepsa khoksa aji ui tu bui bo suwak nang thani paithun sajala kolong thongaro nuklangbo bithita manbo langthun masaya manaya engma yagulo mokol bo kani engthu bersai bo yakung yang maya engthun mokole kani hati wo hati khanyani thangpuro neno malkhong bai thutaye thoitun gati khamawo hokur nuhoto thapala kobong langthun ani seraimung ya metairongni seraimung hawo takelai langthu hamjaklai kaijakdi abo kahamko phiaba hamjaklai tongfuru kni kogralai mano tanordi hamjakma chungno butharo hamjakma chungno moneiriwo
hamjakma singno tongthokro hamjakmano kebo ereng tanukdi shititui keboni bukhano tractor na ta thangdi hambai